A le, den ciangin ah na sum khawng ba mah le na na sik pah lecin leiba loh zo kici a ciang maw? Halleluiah. Leiba loh zo ci a ciang maw? Dente leiba nei, sum ba khawng mah le. Hele lungdam ing ei, tuni-in ah masa in ah hih lai ka din theih nadingin ah Topa in ah kei a dingin ah hun pha khat hong ngahsakna Topa tung ka lungdam a. Tuate i pawlpi ung kei mi siapa, siapa tung le ei pawlpi mi khempeuhte tungah nakpi takin ah ka lungdam hi ci-in ah lungdamna hong pulak ing ei, Topa minthanna hi ta hen aw le. Hi-in ah kei pen ka minpi pen Thang Khan Kap hi-in ah, a neu a ka phuah khat pen Kap Boih maw, a neu zaw deuh. Hi-in ah minpi pen Thang Khan Kap hi-in ah Kap Boih hong kici ei. Pa Kap zong kici thei maw, Pu zong cih thei hi ta ei maw. Hi-in tu khawng nei ta i ciang a. Hi-in ah kei pen 63 kum in ah Pidawta a suak hi. Ei ang tu laitakin ah Tahan Fulla AG ah Associate Pastor na na sem ing cih tua tomin hong pulak nuam ing. Tuate a lunghimawh khawng na om khak uh leh hong gen ven ning a, zi zong nei khin ing in maw. Zi nei khin maw nei lo maw cih khawng a lunghimawh om thei e. Tua ciang zi nei in ah tanu nga le tapa khat nei in ah, ka tapa pen a neu penpen hi-in ah tan 7 a sin ding hi pan hi cih tua a tomin kei nuntakna hong pulak nuam ing ei, lungdam. Haleh, tu zingsang ah siapa i hong tentan piak khawng bang zak nopsa ing. Pawlpi mite pen hampha hi hang. Halleluiah. Hih bang Lai Siangtho hilhcianna i siate khawngin hong makaih pen nakpi takin ah ei pawlpi mite a i an hi den ahih manin ah hampha mahmah hi hang cih. Ama i hong tentan piakna sung mah bang hong phawksak hiam cih leh, Pasian in ah gulpi kiangah nang pen ganhingte khempeuh sangin ah bangci dia, samsiatna ci ding maw, ngah zaw ding, thuak zaw dingin ah, awmtal dingin ah, leivui ne ding ci mawk ahi ve. Haleh hehpihna tawh gul leivui ne a mu ngei teng na khut hong lam dih vo le. Gul leivui ne a mu na om uh leh, ei Lai Siangtho sung leivui na ne ding ci mawk ahi ve. Kei zong tu ciangciang gul pen mumu napi in ah leivui ne mu nai lo. Ka muh sunsun pen ukeng khawng a ne mu in ah, zusa ne cih bang gul khawng mu bek ka hi ve. Ang, Piancil a lian 2 a neu 7 sungah Pasian mihingte pen leivui tawh bawl a ci mawk ahi ve. Tua ciangah a taktak a pen dawimangpa'n gulpi nek pen ei mihingte na gige ve. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciang leivui na ne ding hi a cih pen hih tabau ah leivui a na gen hi lo in ah, mihingte pen lei tawh a kibawl. Tua leivui pan a piang mihingte pen hong nene in ah, leitungah hong ne bek tham lo a, a hun lap a a kikhel lo mite pen van hell bang cia, hell sung nangawn ah bang ci dia, a nek ding a koih hi lai ve. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah dawimangpa nek ut nawn lo ahih manin ah Pasian gam luah ding vive in Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei lai in ah, RC te dan khat hi tua va kigen teh. Ta, RC te mel leitungah ko pen a bulpi ci kei ciang a, ko vantung gam tung ding ko bek ci lian hi ci hi ve. Tua leh tua pa pen khatvei vantungah a kha kahto in ah, a va len tua leh vantung kongkhak a lut lian ding a tua vantung mite in kong na na cing hi ci. Tua leh tua pan ah vantung mi aw hih lai-ah RC te omna ci a dong ahi ve. Aman pen RC a ciangah amau pawlpi pen hua lai-ah om ding cih lamen luai ciangah tua leh vantung mi in ah hih lai-ah RC cih bang mu ngei kha nge ci. Hih vantung RC te om lo ci leng ci kileh leuleu in ah hell kongpi ah pai leuleu hi ci ve. Tua leh dawimangpa sial kili nei khat na om vemvam hi tuak. Tua leh Satan, hih lai-ah RC te omna. Satan nangawn in ah ko RC te thei kei ung ci sawnsawn. Bang hi peuhmah dia le ci. Tua leh RC te om a, om lo e leh tuiphum ten ko zong vantung gam tung ding ci vial lai teh ci leuleu. Kileh leuleu in ah tua vantung kongkhak a pai leuleu. Hih lai tuiphumte omna, hih vantung gam ah ci. Tua kongcingte in ah tuiphumte cih bang kuamah hong pai kei ve. Ka cih mah hi, tuiphumte tung lo ding ka cih mah hi ci lian lawmpa tha ngah lua. Kileh leuleu in ah hell ah pai leuleu. Hell pan ah, dawimangpa hiah tuiphumte hong pai omna ci leh tuiphumte mu lo hi ngei, kuamah hong pai lo ci. A tuiphumte a vana la om lo, alsite la om lo, a hell ah la kuamah om lo, bang hi peuhmah dei ci. Kilelh le a lungnuam maw ciang, tua leh hih lai-ah vantung mite kiang, a kua om hiam? A cih leh tua vantung kongkhak cingte in ah, hih lai-ah maw alsi zong om lo, tuiphum zong om lo, AG zong om lo, Laipian zong om lo, piangthakte bek om hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khutbet biak pen a pia dih ni. Halleluiah. Tua hi tak ciah tuni in ah, eite pen a dik hi lo hi hang. Dik kisakna ngah nading lungsim sungah ki-um a, gupna ngah nading kam tawh kipulak ci hi. Dik kisakna a ngahte bek hi ve. A dik hi lo maw? Tua ahih manin i dik manin Pasian maipha kimu hi lo in ah, Pasian in a dik lopipi dik hong sa na hi pong ahi ve. Halleluiah. Tan 10 a ong khat le tan 10 ki-ongsak cih bang kibang hi lo hi ve. Hih pa tan 10 ong in ah amah a ki-ongsak cih dan maw, kibang lo hi. Tua tak ciangah ei pen a dikte hi lo in ah hong kidiksakte. Halleluiah. Jesu hang hong kidiksakte bek ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah dik lo pipi mah, siam lo pipi mah, Topa in a dik a hong siamteh, gupna i ngah nading i lungsim sungah ki-um a, gupna i ngah nading kam tawh kipulak hi cih mah bangin ah, gupna i cih pen en a gamlapi khawngah zongzong kha hi hang. Kem khawng peuh ah va delh sawm hi hang, hi lo hi. Gupna i cih pen a nai dan zen pen bang tan a nai hiam cih leh, dik kisakna ngah nading lungsim sungah ki-um a, ci hi a, i lungsim ah maw. Gupna ngah nading kam tawh kipulak hi ci a ciangah, vantung gam pen a nai dan pen khap khat khawng hi zen ahi. Maw. Gamla vet lo, na khap teh lecin khap khat khawng hi ven. Hih lai pan a um dingin na kam tawh pulak lecin tua pen gupna ngah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah vai hun ta. Naupang zaw deuhte hi khawngah ten thei kei, vai hun cih ciang ciah hun cihna maw. Kha lamah ciah hun ta hi ute naute. Na kinunun bawl, bawl leh i pu i paten bang ci, vai nunung guah sian lap ci. Nang pen na nasepna pan nai 5 ciah den khat pen nai 8 in ciah nai kei lecin pen na innkuanpihte lungkham lo ding hi. Bang hang, na vai hunah inn tung ngei lo, tung lo na hih tak ciangah, nidangah a tung den khat pen na tun loh teh, na innkuanpihte patau ding, a tawpna siate patau ding. Amah ciah hunah hong tung lo, a lawmte teng ciah mang khin, a nasepna pai kuamah om lo. Lungkham huai hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah ute naute, kha lamah, kha lamah pen vai hun mahmah ta, ciah hun mahmah ta ahih manin, tuni in ah kinununnun bawl lo in ah vai lap tak a i ciah theih nadingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Nidang a Mualzang papite khat vai hun a tung lo ci ahi ve. A tun loh ciang a, a lawmte pen vai hun i cih khualam ah pen na kisem in ah, nai 4 nai 5 khawng ah kilong kisat ziahziah maw. Khutkawi khawng kitum in ciah ta ding ci a kizawn ahi ve. Ahi hang tua ni pen tua Mualzang papi pa pen nai 6 a, a lawmte inn tung amah tung nai lo, phamawh nai lo tua pen. Ni om lai sam ahih ciang a, tua le khua hong mial ding hi ta. Khua mial ciang a tung nai lo. A zite a om nuam nawn lo ta. Mi teng ciah khin a ko ci-in lungkham pian te, khua hong mial tung nai lo. Tuate bang ci, a zite a tate lungkham ahih manin a hausate kiangah, ko ka pa uh pen hong tung lo ahih manin ah ci-in ah hausate kiangah a va gente hausate in tua le va zong ni ei ci-in ah khuazang bup a thahat teng kithawi vo ci-in ah tua vai hun ah a ciah lo pa zong dingin va pai uh hi ci hi ve. A va pai leh bang le bang le a lo buk en phot ni in ah ci-in ah a lo buk ah va pai. A va pai leh tua pa pen a sun an puakna hanggaw pen lukhap in ah buk sungah na ihmu ci mawk ahi ve. Maw, tua ahih ciang a kha lamah ihmutna zong lauhuai tuak hi. Kha lamah a khang lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu laitakin vai hun ah i ciah kei leh bel a ihmu hi pah lel hi ve. Tua ahih man tuni in ah vai hun, numeite nupite zong nau a pai takteh suah hun om a, suah hun in ah hong suah kei a leh bel nak lauhuai hi lel ahi ve. Kha 10 hong suah nai kei leh, hi ta. 11 khengto, lauhuai semsem. 12 suak kei mawk leh bel nakpi takin lauhuai ding hi. Ama suah hun khat om in ah tua suah hun ah hong suah kei leh a tawpna bang ci, a pai a nun zong sihpih thei a, a nau zong si ding hi lai hi. Tua mah ute naute tuni in ah nang le kei pen hih leitung in ah nau bangah hong pai hi a, suah hun suah phat, pianthak hun pianthak phat ah i pianthak kei leh hih leitung in hong sihpih ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua mah bangin ah tuni in ah i nuntaknate, Pasian hong piaksa thuphate kicing lel, nisimin maw i nek i dawn ding Topa in hong pia. Ahih manin ah tua hong piapa tungah eite in ah i leibat pen lungdam kohkoh ding na hi lel hi. Halleluiah. Hong piapa hong piaksa nene in ah hong piapa phawk lo cih zong bel a na huai maw. Ahi na. Tua hong piapa tungah lungdam i koh ding nakpi takin ah thupi hi ci zong a kigen nuam lai hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah khangnote bang thupi sa lua kei ve, nasia lua, Topa min phat. Ia mipite zong nasia lua, ei mun takah kiso ziahziah. Khanlawhna i cih pen tua ding ahi ve. A mai teng bek hi lo, i vekpi a hua dong ate bang a kilok ding ahi ve. Halleluiah. Ei omna tektek, hih lai-ah pai ngeingai leng, ta lo i ciangah maw. Tua ei mun tektek pana Topa min i phat ziahziah pen Pasian lungdamna ahi ve. Tua hi in ah, zalam ciang i khangno hunte hong bei leh teek lam a kimanawh ding ahih manin ah, i khangno lai i tha zong hat in ah, i lungsim zong hat ding a, tua laitak mah Topa khu vengveng a i pahtawinate pen nakpi takin ah i khan khit ciangah, i teek khawng ciangah tua thuphate pen damdam ah a ki-at at ahi ve. Halleluiah. Hi in ah, tu laitakin ah khangnote ka gen theih zel om mah bangin ah Pasian in thupha hong pia, hong zang mahmah. Ahi hang ni khat ni i kumte hong pai toto ding in ah, kum 30, kum 40, kum 50, kum 60, kum 70 khawng i cin tak ciangah bang khawng hi ding hiam cih leh, nidang a tu bang hun khawng a worship khawng na makaih lai uh a, na ci na sa uh, na mel uh hong hi nawn lo ding in. Tu laitak pen na biang khawng uh pen puak liuhleuh mawte. Masaleti khawng bang liuhleuh e maw. Ahi hang ni khat ni ciang na kum hong tam leh na mai khawng uh pen semiang thanna khawng bat hun om veve ding hi maw. Semiang thanna khawng bat hun om ding e. Tua hi ciang i hat laitak a Topa min i phatphat pen a hampha hi hang ci zong gen nuam lai ing ei. Hale tuni pen hih lai-ah hun zang ding cih pen a zahtak huai siate zong tampi tak om a, Topa pawlpi mite zong mi 300 400 bang pha hi mawk a, hih teng i lungdam nading bang gen peuhmah ding, zan ni thapai kei a kitomtom kai. Thugen cin kihehsak leng la lem vet lo dih ciang a cin a. Ei a thugen a kinei pen i mipite hong heh mawk leng lem vet lo dih ciang, bang gen leng amau lungdam ding ci. Ngaihsunsun en, no teng lungdam nading a gen nuam a kei, a buai kei kai zan ni tak pen. Tua leh ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, tua ZCC pawlpi mite lungdam nadinga Kawlgam pana kong zinsak hi zenzen kei in ah, kei thugen dinga kong sawl hi, kei thuman thutak gen lel in hong ci ve. Halleluiah. Tua ciang kiphat man kei leng kilawm maw ei teng. Kei bel no lungdam nading gen ding a buai kei kai ve. Ahi hang tuni in ah Topa in ah ei lungdam sang ama thugen ding aman thupi sa zaw. Halleluiah. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Ale, Lai Siangtho khawng lawmte phot zawzen a cih dan in ah Lai Siangtho hong sim ding in ah, hun a sawt khak a leh, nana, kei dente kikhop mante, ua lawmte kiang a Sia Sang Bawite kiang ci maw le, nitak nai 6 le lang kha hun zang lai ding hi in ah, hun hong sawt khak a leh, kei zong a buai nai lo kaite kawm a nana buai kei un la maw. Kino tate mah ci ngel vaw, leiba kisik in ah. Bangci na sum a lem nai dia. Kisam peuhmah ve ung a cih leh tua leiba nun ci maw le. A bate zong buai nai lo a buai si cia a cih dan mah. Ciakciak pong ni khatvei sunsun hun ngah maw. Ale, tuni pen thulu bang guang ding ci in ah, nidang a Sia Awn Suan in ah hun a zang in ah, tuni tak i thulu ding dongkholh a ci ci ve. I thulu ding khawng dongkholh cih khawng hong hi leh bel vam het lo ding cia maw. Hebru a lian 11, a neu 6-na i zakzak sa in ah tua gen nuam ing, sim nuam ing, hong sim pah ning. Hebru a lian 11 a neu 6-na, upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo hi. In ka deihna tua teng a ban hong sim nawn dah ning in ah tua kei tu zingsang a kong gen nop, kong pulak nop ahih manin ah tua hong sim ning in ah, upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo hi. I simkhiat Topa kammal a thak in ah Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian lungdam ding mah thupi ahi ve. Amah i biakpa i ci, amah lungdam kei leh ei a ding a hoih lo hi ve. Tua hi tak cianga tuni a hih lai-ah ka silh ka puan teng pen, ya, ka zinte khupnote ina zong phat nai, phat man nai mel lo e ken. Ka ciah ni ding khawng ciah deih ta phat ding ka ci hi na. Zong phat man man nai mel lo a, zi ang pai pina hih ong leisak ahi ve. Hin. Tua pen phat man nai lo nangawn hih ong leisak ci leng, deihtakin phat ngingei na. Maw. Phat cih tan na na phat lai leng bel. Bang le bang le pakap. Khatvei sunsun nong pai. Na vanleng sap ding khawng, inn man a sian zo lo veve ding piaksak ning khawng si le zong maw. Ai thei ai ve. Mate. Inn man a pia khin zo lo veve ding heu ong si le, a man hi le lai ve. Tua na, khupnote na, amau a dinga bangmah ka hi zo la. Lungdamna khat nei hi mai dei ve maw. Tua lungdamna na, hih bang a kingah ai ve. Nupite bang pen, ta neite khawng bang va hawh leng ko siate bang pen, ta nau a neih cianga va pai lian ina, a nau zong pen hoih gawp zong hi khol lo napi ina. Ka lai sai, a pa sun level tua zahpi lo mah dih ve na. A nang hong hoih sutsa mai mah, hoih taktak hi lawmlawm ci lian leng bel. Nupite, e sia na khawl lai o ci lian. An buk lamah va leng vamvam ina, tua inn sungah hai sung khat a sik keu pen va nawh hin lo kei ve, kolok, kolok, kolok sik kei. Tua pen an buk sung pan niangtui lim mahmah hai khat pen hong nawh len phei mahmah hi maw kei ve. Bang hang, nupi khat nangawn hong lungdam takte niangtui lim mahmah kine kha hi. Tua ahih man tuni-in ah Lai Siangtho sungah upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo ci ahih manin, tuni-in ah na upna pen Pasian lungdamna upna hiam cih pen a gen nuam ka hi mah, ka gen thei lo hang. Maw, upna tawh hih lai a pai tek hi hang. Tua hi tante, tua na upna tawh Pasian a lungdam ding hiam? Mate, tua pen tu zingsang in ah kikum khawm leng cih ka lungsim sungah hong suak man gen nuam ing. Khatna, upna cih pen kinei tek. Buddha ten zong nei, Muslim ten, Hindu ten zong upna kinei tek. Tuate sung bang pan ah, hiah i Kawlte ci mai le, amau upna bang, amau pen bang hiam cih leh, ko Pidawta lamah khangkaih ciang ua, hua Tuisiang lui ah lamah pai leng, pen long khuanawl khawngah kuhku lianpipi, mawng lianpipi om in tua a nuai-ah amau Kawl Pasian buk phiasen bawl ahi ve. Tua lai-ah nahtang khawng bang khawng kikoih in ah bia uh ahi ve. Tua mawng kungpi khawng pen, tua pen upna mah hi maw koi. Kineu ngaihsutsak theih vet loh. A upna hoih mawk ahih cianga, tua pen amau mawng pen biak cih taka bian zahtak in ah, a hiang ko pawlpawl neu lai-a Tuisiang lui lam khawng pai in ah, tua Kawlte biak ngaungau mawng kung khawng pen ko kahto in ah, a hiang khawng sat gawp in ah, a tung khawng mah zun khawng thasuk gawp e. Up loh dan maw ko bel. He, ko bel up loh dan, amau bel a up dan mah nasia lua. A mawng nai khawng sat in ah, ta mawng nai khawng hai kei. A hiang amah um mawk ahih ciang bangmah ci vet lo, hih vet lo. A hiang ko pen mawng upna cih bang kinei lo leleh cianga, ko a dinga piahtana lo in, a hiang amau pen tua a mawng tung khawngah tatsia hen la hi le bel amau thuak le kilawm ahi ve a gen dan uh. Upna i a thupit dan. Tua Lai Siangtho sungah upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo na ci mawk hi. Tuate, i Matupi lamte khawng i upna leuleu bang ci hiam cih leh, amau pen khualzinte bang, khual i zin laitakah tua i zin tunna khua bangah misi om leh amau pen, en pen hoih lo a ci ve ei Zomite in ah. Amau leuleu ciang tua bangah a zin laitakah misi a tuah leh amau na mei hoih ci mawk ahi ve. I updan kibang lo maw? Amau tua upna nei. En bel i zin laitaka tua khua sungah sihna om le ka lai sia ka ma pai kei sam vang ei bel a dah hi pai ve. Tua zong upna mah hi. Tua ciangin ah a thumna, ei Zomite upna. Ei zong upna hon tangpi khat a neite hi zen hi ve. Ei pawlpawl in bang khawng ki-um hiam cih leh, ei Zomite upna, i mit khawng ling le zong upna neite hi ve. Ka mit tu teng a nuai kisatsat in ah kua cina om hiam hi pah lian maw? Khualam khawng a kua dam lo mah le cian ah a si ding bang zong kei i mit ling a cia. A tung lam hi leh bel hoih zaw deuh ci lai maw. A nuai lam pen bel khitui cih dan khat a um hi ciang a. Tu teng mah ka om nuam vet kei. Ka inn lam mawte khong bang a ci tam maw ci. Tua i mit ling khong a umte hi zen hi ve. Tua ciangah bang hi leuleu hiam cih leh, i khut sung khawng thak leh sum ngah baih ding hi lian hi. Maw, tu teng ka khut sung thakthak maw ci se inah, sum san baih nading ka ngah nading om in teh cin. I khut sung thah nangawn pen upna nei te hi. Sia Pau ken bel tua khut sung thah bel a man a genna bel na sisan hoih lo hi ci bilbel ven a man maw. Tua thak hi ci inah. I khut sung khawng a vei le tak khen hi lai, vei lam a le paihna lam cih dan khat maw. Tak lam a le sang ding cih dan khawng e. A umte i ve. I ne da loh dan maw. Upna khawng pen. Tua ciangah bang hi leuleu hiam cih leh, khual i zin laitaka zulei lam suk kan khawng mah leh i pai. Tuahsia ding cih dan khat upna nei. Tua pen i van teng suan a to um gawp, khiang gawp mah. Tuah pha nuam luai ciangah tua zulei khat lam hong suk kan lian pen ka inn a van tung a vo tangval sinah. Ta del inah khiang kei mawk i ve. A zulei amah hua lamah an zong dingah tai hi ngel in ci leu maw. Tua pen en si dektakah um hi zen hi ve. Zulei lam suk kan nangawn pen a umte hiang. Tuni ka gen nop pen up, Lai Siangtho upna lo tawh Pasian lungdam lo ci te, tua upna thu a gengen kai. Pasian hong lungdam kei mawk le bang cih ding mate. Mi khat hehsak leng bang kingah, lungdamsak leng bang kingah, i mawk ahih ciangah. Pasian pen upna tawh a lungkim Pasian ahih maninah upna thu a gengen hi. Tuate bang hi leuleu hiam cih leh, ei Zomite i upna khat, i an nek laitaka i lei khawng pet kha leng sa kine kha cih khawng ahi ve. Hih khawng bel nu nisima sa nene maw phamawh lo. Hua lamah pen tua khawng a ki-aisan mahmah ahi ve. Sa nek ding pen maw mopawi cih khawng a om ciang kine kha bek ahih cianga, no a ding bek phamawh khol kei. A thu a kong genna hi. I khateh khawng kei leh zong sa ne ding ci-a upna neite hi mawk hi. In ka zak lian mah hinah, i siate i gen hong gen sawn leng, tua pen ka zak ka phuahtawm hi lo inah, nidangin Sia Khai Suante, Sia Go Bawite ci maw le, ya Gun gal lamah gospel pai inah, kua khua lian ci maw le khatah an nek laitaka Sia Go Bawi pen vaimim dan hi tua, tua an ne vaimim tang khat kei lian hi ci khateh. Tua leh Sia Go Bawi nuinui hi ci, amau genna maw. Nui hiauhiau pen tua leh Sia Khai Suan in, nang tha ngah ci ci a bang Sia Go Bawi bang a lamdang deuh ci bang om maw a cih leh Sia Go Bawi in, kitelte ci panna ngah ing a ci ci a hi ve. Khateh kei nangawn pen kitelte ci panna kingah hi zen ahi ve. Tua dana upna neite hi hang ei. I upnate pen a khauh pai dan maw. Tua ciangah bang hi leuleu hiam cih leh mang nangawn a um hi leuleu hi. Mang thu gen leuleu leu. 80, 97 bang kum pawl maw le khat, Zozang ah tua Tedim gambup AG te khawmpi Zozang tung inah, Sia Pau Do Lian, Pakang kici nidanga, tua Sia Liante inah, Sia Pau Sian le Sia Go Bawi tung inah, thopuan khat sungah nih uh a lumkhawm. A inntekte in zong thopuan gina nei lo cia, thopuan neu sung kha lum. Tua leh Sia Go Bawi in mang man hi ci ve. Tua a mang pen bang hiam cih leh, a mang a dawi nungak khat in Sia Go Bawi sah ngai ci ve. Tua leh Sia Go Bawi in a mang ma kei Pasian nasem ing, hong neh vet ken cia a mang a nial kei. Ai tua nun mah ngai lua cia neh pipi, neh pipi. Tawpna hong neh ken ci Sia Go Bawi a mang a heh pian tai cianga lawmnu la neh pipi. Tua leh man zong a tawptawpna tua numeinu pen a heh suak lua tai cia deih taka Sia Go Bawi in a mang a a tup lian leh a kianga Sia Pau Sian a lum a awmpi tum kha cia. Tua leh a Sia Pau Sian in a mang khat man lian. Mang man lian ka lai nu va si veng si ma mang veng ci kei thopuan sung kizial kei ci. Tua leh Sia Go Bawi in Bang a Sia Pau Sian, bang a, bang a. Aw, na khua lo Sia, na khua lau luang, lau luang. Mang khat man in. Aw, ci. A Sia Go pen mah tadih phawk ahih cianga. Dena a bang a, a nungak tup pen hi kha ngel ding ci. Amah a hoih kha. Thei pian ahih cianga. Tua leh Sia Pau Sian. E maw Sia. Dena ka mang a ci. Ka mang a pen inn zawl tungah zawhngeu talpui khat ci lian maw. Zawhngeu talpui khat deih tak ang lengin ka awmpi ung tu hi ci mawk ahi ve. Sia Go Bawi in a mang a tua dawi nungak a tup pen Sia Pau Sian awm a tup khak hi napi in. Sia Pau Sian mang ciang a man zawhngeu a mang man hi. Ai a tua mang a man dia leh. Man vet lo hi mang khawng maw. Ei, man vet lo. Tua ciang mang khawng up di khol lo hi. Tuni sung bang a mang khawng tawh vantung gam a tun sawm om kha di na hi ve ua. Mang a ku khawng a maw vantung gam a pai sawm khawng om kha di hi cei. Kidawm bo tua pen. Maw a zuaupi pe mang pen. Pawlkhat ten vantung mite ka mu ci, tua khawng pawh khamuang kei pong mawk maw. Tua bang beza mi le khamtung maw tua hi ni a na hi ve. Hi na, ka cih takte up, tua te upna mah, mang upna ci khawng pawh, mang khawng ki-um. Tuate bang hi leuleu hiam cih leh. Khuamial zong a umte. Khuamial um ih cianga ei guak han laka kipai ngam lo hi pai. Maw. Khua kigamlatna mun khat a han um dingin a khuamial in nang guak hong kisawl le bel ut tuan lo ding na hi. Bang hang? Sikha om cih pen um na hih tak cianga tua na upna tawh a pai ngam lo hi mawk na hi. Han khawng i pai cianga pen a sikha mu lah. Tua ni-a han a sikha khat in ah Ciapau tum gawp in Ciapau liam kei cih dan la kuamah kithei lo napi in maw. A sikha in tua pa tum gawp in liam in zato kipuak ci kimu ngei lo napi in han khawng kilau ki-um hi zen ei. Bang hang? Sikha om ding ci um mawk i cianga tua upna mah ei. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah i Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo hi. Sikha khawng, cikpi khawng a ki-um ahi ve. Hih khawng mah sun le zan meitang mangin a launa ding om khol kei in maw. I gam lamah kilau veve. Khuamial misi khat om, nupite si giahpih dinga pai. Tua leh a zun uh suak in cia kizawn ngeingai in ah. Tua leh mei a tang le a vom cin a tu lilia in ah. Cikpi khat hong ham phei leh vilsa bek ua leng mang thei nupite pen. A man tawh, a man nai lo tawh kin. A man tawh, a man bawl tawh maw. Kileh ngeingai hi zen ahi ve. Cikpi nangawn a um hi veng, a lau veng ei pawl. Bang ci di lungkham huai dan bel maw. Mi a gal a sa mai-ah, vompi ngaltang mai-ah, mi min sial kei na. Ei cikpi lau a, i lu khawng bem ciacia paisa mai. I upnate bel ne da bel lo hi. I upnate bel neu vet lo, a let dan bel na sia lua hi mai. Tua hi cianga cikpi khawng pen khutpi ciacia khawng hi vaw. Man sukin nuai lang a si zo ding pen lau cih tak kilau hi zen. Up cih tak a bang hang? Cikpi a ham leh, cikpi a ham cianga inn nuai a tuak ding pen vilsa kileh kik. Bang hang? Cikpi a ham ciang sikha om thei cih upna hi mawk a cianga. Tua pen upna lian i neih upnate hi. Ai a Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, pumpi hong that thei dawimangpa na kihta uh a ci hi. Pumpi le kha hong that thei Pasian nong kihta kei uh ci mawk ahi ve ute naute. Ei pawl i up pen pumpi le a that thei lo, pumpi that thei napi in ci mai ni. I kha bangmah hong cih thei lo. Cikpi peuh, khuamial peuh, mate, um in lau in ling kei napi hangin ah, i pumpi bek hong that thei hi lo, i kha nangawn hell sungah hong khul velvel thei Pasian pen kihta lo mawk hi ve piahtana. Tua na khuazing kihtak na cikpi up zai na Pasian um lecin bel vantung gam bel na tun loh bel phamawh lian hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka takpi ei tua bel. Na cikpi upzan, na sikha upzan, Pasian nong up nak le bel gupna thu zong gen a kul nawn lo dia ka tua dei. Maw. Ahi hang up loh ding teng, lau loh ding teng, cikpi teng i lau a. Lau ding pa Pasian kuaman kilau lo ahih manin i ut banga ki-om na hi mawk ahi. I Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Lai Siangtho sungah upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo hi. Khatvei lai-in ah ci ve. Tua upna a lian mah mei-am khawng a sik ngam ziahziah. Pawlkhat om hi ven maw upna. Tua mei-am sik ngam ziahziah upnate khawng pen upna neu i sak a le maw a neu loh dan. A upna tawh mei-am tungah a pai ngam hi zen ahi ve. En la tuate pawl pen si le hell sung khawng puak zaw lai ve hang in ah. Ei zatum bang khat a za a vung kia zong saisa zia tawn dian mang ci leng. Amah upna tawh mei-am sik ngam ci leng. Kua tungah Pasian a lungdam zaw tam cih khawng ngaihsut huai veve ahi ve. A upna mah tawh mei-am sik ngam. Ei pawl pen sik ngam cih thanah tawm i neh bek en neh ngam lo. Amah a upna tawh sik ahi ve. Tuate khat in ci. Tua bang upna neite khat in ah ama upna thu, ama biak Pasian thu ci mai ni. Gen, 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 gen in tua leh. Tua ama i genna tungtawn ah bangmah na lamdang piang vet lo. Kuamah kikhel bang cihcih om vet lo hi ci ahi ve. Tua leh a man bang ci hiam cih leh, tua laitaka tua ama i thugenna khuasung khatah tapidawte, Pasian nasemte khat in ah Pasian thu gen leuleu hi ci. Ama biak Pasian thu gen. Tua leh a gen leh ci ve. Mite kikhel in ah, cina khawng dam kei in ah, a khanlawhna nasia lua ci. Tua pen, tua mei-am sik ngam upna a nei pan ah lamdang sa lua hi ci mawk ahi ve. Ka lai, ken ka upna tawh mei-am sik ngam a, a hiang bangmah na lamdang piang lo ci leng. Hih pan ah tun thu gen in ah, mi kikhel in ah, na lamdang piang ci leng. A upna nak le cinte maw ci-in ah, a upna pen va dong ning ci a pai hi ci mawk ahi ve. Sia aw ci pah. Na upna hong lak in ci hi ci lian ahi. Lamdang sa lua. Hih bangah na lamdang a piangsak thei upna peuhmah pen lian lo ding hi a ci hi ta hi ve tua pan ah. Kei zong nidang a pen upna khawng pen ka pianthak ma mi upna khawng tehsak in ah, i siate a pen tanglawh cia bang dan a koihsak a upna maw. Pawlpi upate a pen pilawh cia cia ci dan. Ei, a kikhawm pawlpi mite pen hih cia cia ci dan a ken khensak e. Upna a lian deuh a neu deuh ci dan a. Tua pan zong upna a lian a neu dan a man um hi ding ahi ve. Hih siapa upna pen nak let lo ding hi. Kei a zong hih ciang hi a, mei-am sik ngam upna a nei ama tun tua sang lian zaw ding hi cih hi ta hi ciang a. Va pai lian sia aw, na upna hong lak in. Aw. Tua leh na heh ken aw sia ci ve. Heh lo e. Tua hi a leh nang pen ci ve tua pastor pan ah, tapidaw pan ah, nang pen na upna pen lian mahmah hi. Ahi hang ci ve, na uppa pen neu mahmah hi ci lian. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hang ko tapidawte pen ci ve, ka upna uh pen Lai Siangtho sungah an kamtang cia nei le uh cun, ci ahih manin ko an kamtang cia upna nei kei ung. Ahi hang bang hang na lamdang piang hiam cih leh, ko upna pen neu mahmah a, ka uppa uh lian mahmah hi. Halleluiah. Tua pa khutbetna pia dih ni, Pasian, i Pasian khutbetna pia dih ni. Ute naute, tuni-in ah upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo hi. Tuni-in ah khat peuhpeuh ka thungetna lian hi na cih leh na khial kha ding a, na thungetna a lian hi lo zongin ah hong piapa lian ahih manin na deih a ngah hi zaw hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah eite upna pen an kamtang cia zong pha zo lo hi. Lai Siangtho sungah upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo ci ahih manin, tuni-in ah upna i cih pen i uppa lian. Amaute uppa pen sun tawh zan tawh a tunga miksi kauphe tuk nangawn a thei lo Pasian amau bia ahih ciang a, lei kha kah lam nangawn a thei lo Pasian bia ahih ciang a maw. Ei a pen a nungta Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah eite hih bangin ah i upnate pen cihtham vet lo. Dena ka cih mah bangin ah Ei pen midik hi lo, hong kidiksak bek ahi ve. Tan 10 a ong le a ki-ongsak a kibat loh dan hi lian. Maw? Ei a hoih hi peuhmah lo. Ai a, Jesu hanga, Jesu sisan hanga hong kihoihsakte bek hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah tawpna dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tawpna lamah upna, Hebru a lian 9 maw le a neu 38. Ka midik in upna tawh nungta ding hi. A nungkin leh tua minu tua mipa tung ka lungkim lo ding hi ci lian in. Ka midik in upna tawh nungta ding. A nungkin leh tua minu tua mipa tung ka lungkim kei ding hi ci. Tapidaw nuntak cih pen haksa ta leh mainawt ding. Halleluiah. Nuam kei ta leh mainawt ding dan hi mawk ahi. A nop loh takte nunglam ngat pahpah ding dan hi tuak lo. Lai sunga ka sim ngei khat pen galkap mangpa khat i thu hi-in ah, tua pan a gal a sim ding tak ciang ci baw, amau phong tawh pai-in ah gunpi khat kan kul ahih cianga, tua phong bawl, phong bawl in tua lai pan a galkap tengte tuang in ah, tua lui gal kai in ah, tua a lui gal a tun uh cianga a phong khempeuh, a khau khempeuh Satan mangin tui taisak mang ci mawk hi. Tua pen Satan Satan hen la a ciah kik uh ciangin a tuan nading koih lel leh, lan lel hen la hi leh, a siaute a zang kik thei ding hi napi-in ah, Satan sensen ah, a phong khempeuh tai mang hi ci ve. Tua pen a hang bang hang hiam cih leh, a galkap mangpa deihna pen a phong Satan kei mawk leh, gal va do dingin ah pawlkhat a meidawi a lauhthauhte pen kileh dih cianga, tua phong tawh na ciah ding ahih ciang lawmpan tua thei cianga kuamah nungsoh lo ding cihna hi ci mawk ei. Halleluiah. Hei, tua dan ding ei. Zawmahte zong gal a, amau lum le tei tawh gal a sim a, video sung khawng ah a veilam vua awmdal, a taklam a teipi. Awmdal i cih pen bang, hih lama thal tawh kikapte hi-in a dal ahi ve. Tua hi ciang Lai Siangtho sungah nungdal ci lo ahi ciang maw? Nungdal ci le nunglam ah hih ding hi-in ah, awmdal ci ciang mailam nawt ding cihna hi ve. Halleluiah. Hih lam manawh ding hi maw? Hih lam manawh nawh kim lai pen, lau pian bang hiam maw khat, hih ci lam nga lian le cin hua lam ah ten a thal tawh hong khawh leh nungdal ci om lo thong ahi ciang maw? I nunglam pan hong kha ding hi dan ahi ve. Tua hi cianga upna i cih pen nung le hei ding hi lo zaw-in ah, mailam nawt dinga Topa in hong deih ve. Halleluiah. Ka midik in ah upna tawh nungta ding, a nungkin le ci mawk ahi maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah ei tapidaw, ei piangthakte pen nungkin lo dingin ah mailam nawt ding. Halleluiah. Mailam nawt ding. Tua hi leh mailam nawt peuh leng hih lai awmdal om le le ciang, thaltang ten kha le awmdal pen kha dingin ei bangbang ci lo ding na hi zaw ahi ve. I cih cianga nunglam ah nungdal om lo ahih cianga tua a piahtana na hi zaw dan hi. Tua ahih man tuni-in ah tapidaw nuntaknate sungah mailam nawt dinga Topa in nang le kei hong deih hi. Tua ahih manin ah mailam nawt, bangci khangluite in ah sumkuang in a li khuat ci ve maw? Numeite in tua bang a cih dan in ah sumkuang bang lai ding hiang hi. Sumkuang pen a hat khol lo hang, a mai pen lam mah pai kuankuan sam ve mah zong maw? Pai in ah amah hih tantan a nungsoh vet lo. Tua sumkuang pen ei mihingte tawh kibat lohna khat om in ah tua pen ei mihingte pen i sungah i guh om in ah i pualamah a tak om ahi ve. Ei ang sumkuang leuleu pen a pualamah a guh teng om in ah a sungah a satak teng om kibang vet lo ei mihingte tawh. Tua hi ciangah a guh teng pen humpi khawng in a peh hanga a guh bekbek a ciang pet zo lo e maw? Ei a pen a pualamah i satak teng in tawm kiliam pahpah e. Tua hi ciangah tuni-in ah ei zong i nuntaknate tuni-in ah upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo, nungsoh lo ding hanga mainawt in ah kalsuan in ah hi lehang, tuni-in ah i upnate neu phial hangin ah i uppa Pasian lian ahih manin aman nang le kei tungah ama i lungdamna hong ngah hong tangsak veve ding hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ka tawpna nihna bang gen nuam lai ka hiam cih leh, ka gengen den thu khat in ah, tua ka gen thu tawh kitaihsai mahmah i cianga ka gen loh a phamawh den. Ken zong ka zak sawn in ah, Lamcinte hun lai-a Tedim ah Lante te a kithat om ngei ci baw. Tua a kithat pa pen Sia Khai Suan hong gen hi in ah, Sia Khai Suan tua laitakin ah ko inn kim teng pen revival nasia mahmah hi ci. Tua revival bang hi zen hiam cih leh Sikha lang mahmah cih revival pi khat hong tung hi ci mawk ei ve. Tua leh ni khat ci, ka nite, inn lang nite in khat an ne dinga hong kisam in a pai in a. Tua leh an ne khin, khua a mial dinga kithawi. Kei pen Sia Khai Suan thei bang maw man. Kei ciah baih in a ci ei ve. Ciah baih in a, inn ka tun tak ciah ka lungsim sungah bang om lian hiam cih leh, amau i kah lei kiang dan ci ei ve, tua a kithatpa hi sihna pen. Tua inn tung ka tun ka lupna ka lut lian leh ka lungsim sungah tua inn nuai-a a kithatpa a kha lang mahmah cih khat upna khat hong lut vat ci. Tua leh ka upna khat hong khang vat ci. Hong khang in ka lai sai ta zen ci, kei pen sikha nong sual ding hi ta ci-in a, Sia Khai Suan in a, ka lau lua in a, ka puanbu ka kilukhuh ci. Khua mial hi ta. Puanbu kilukhuh in a, lau lua nak lah kei. Tua leh ka khuadak to leh khuamial in mial han an tai ciangin ka khekhuan taw pan a ci ve. Puan kangsilh khat in bawh dinga pen ta hong hi ci kei ci ve. Hi mahmah lo ci, hong bawh sawm kei ci. A lai sai, mi gengen a tuak kei ve maw ci-in a. Tei Topa ci-in a kilukhuh leuleu in a, ka puanbu sung pan a Jesu min tawh taikhia, Jesu min tawh ka ci-in a. Tun bel tai buang vang kei ci a, ka puanbu ka la ka tai vet lo ci ve. Tua leh kei zong a khi piang leuleu in a, Jesu min a zang ciang dawi mite tai ci-in a, ka puanbu sung la ka sa kei ci ve. Tun bel la sa sam kei te tai ngawngawn te ci a, tai vet lo. Kinawh khah mahmah ciang bawh dinga pen a kuat la kei ci ve. Ka lai. Tua leh aman bang ci hiam cih leh, tua nitak lianin ci ve, kei upna ci, ka innsung khempeuh pen kei upna sikha tawh kidimin ka um ci zen ei ve. Lau lua hi maw. Ka lu bang pen khang nainai, khang nainai ci. Tua leh a den cianga a pate dam tak ang ci-in a, Lal Cin hong de to in a, na Pa Suan gamdai si e, ci a, tua naute kiangah, ho i mu khin hi dia ci a, man ka lungsim sungah, no zong kah to le cun ka sikha muh mu lel nu teh ka ci ci Sia Khai Suan in maw. Tua leh hong pai, hong pai zong kah to in a, mei tawh hong en phei hi in a, kei zong mei tawh hi ngawngawi te, ka pate ti sia sa mai te ci-in ka puanbu ka hon lian leh bang hi zen hiam cih leh, tua si dektaka a lau pen, a suna a puan a kang sitset khat a sawp pen, puan khaina tawh khai huih nung ahih cianga, tua huih in a mut pen ahi ve tua. Ai ci kei. Huih in a mut kei tua pen aman a bawh ding sa hi cia. A bawh ding sa hi cia, Sia Khai Suan pen tua puanbu sungah a si dektak hi zen ahi. Ama gen lian ahi maw tua bel. Ka za kei ve. Hi in a, tua i siate khawng zong maw, sikha khawng a num veve hi. Ka sia paupite khawng zong maw, han lakah va paisak le ut khol lo veve dei maw. Amah a tua khawng ciah a reven khawng in huh thei khol lo ciah maw. A doctor-te khawng in la panpih thei lo ciah tua lai pen. Tua pen a Sia Khai Suan nangawn pen sikha kihta a si dektak hi sa mai cianga, i upnate bel a neu loh dan bel. Tua hi ciah ei teng zong pen bang le bang le tuni-in ah i vekpi-in ah i sikha up, ei bel Pasian hehpihna tawh Pasian um a, lukhang nainai liang bel om nai buang lo maw ei pua. Pasian um a lukhang nainai, luling nainai bel kuamah bel om tuak khang. Ahi hang, ei cikpi hi cia peuh, khuamial peuh lau a i lukhang nainai tua a hoih lo upna teng pen Pasian upna lam a hei leng bel vantung gam bel tisia lian ei. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hang ei, tuni takin ah, tu sun in ah, gen khel mal a kimaisak ni in ah, tua teng ci ni, siapa hun pia ni, lungdam.